Үтүө күнүнэн биһиги библиотекабыт ааҕааччылара, сурутааччылара, ону тэҥэ саха фольклорун сэҥээрээччилэрэ Уруйдардаах оһуокай, айхаллардаах эһиэкэй диэн түөлбэ оһуокайдарын араастарын кэпсиир, билиһиннэрэр тэттик видеоурокпун саҕалыыбын. Бүгүн биһиги Хоту Дьааҥы улууһа хайдах курдук оһуокайдааҕын билиэхпит. Дьааҥылыы оһуокай олус интэриэһинэй, атын оһуокайдартан ураты, уратыта диэн киниэнэ ырыатын матыыбыгар уонна хамсаныытыгар буолар. Ырыатын матыыбын кэрчиктээн толороллор эбит. Ол курдук истэбит. О уокайдаттаро уокайе Иэкэйдэтэрэ иэкэй бүгүҥҥүлүүр күн нэргэһо уокайдаһан биэриэҕинньэ илиилэртээн ыһыл сыһан төгүрүччү туруоҕун о уокайдатара уокайе Иэкэйдэтэрэ, иэкэй. Ити курдук буолар, аны хамсаныытыгар киирэр эбит буоллахпына, илии-илиилэртэн ылсыһабыт уонна иннин диэки хардыылаан тобукпутун бокуттубут, онтон кэнникигэр хардыылаан эмиэ тобукпутун бокутан саҕалаабыт балаһыанньабытыгар баар буолуохтаахпыт. Аһаа, ыллыы-ыллыы оҥоробут аны. О уокайдатара уокайе иэкэйдэтэрэ иэкэй бу саҕалаабыт балаһыанньабытыгар баар буоллубут. Өссө биирдэ и лилэртээн ыл сыһан төгүрүччү туруоҕун са Хатаптыырын күүтэн уокайдаһан биэриэҕин Ити курдук Дьааҥы улууһа илии-илиилэртэн ылсыһан, төгүрүччү тураннар оһуокайдыыллар эбит. Бүгүҥҥү тэттик видеоуруогум манан бүтэр. Аныгыскыга биһиги эмиэ бэрт интэриэһинэй оһуокайы билиэхпит. Көрсүөххэ диэри.